akun TikTok Lensa_Pramana pada Minggu, 16 Juni 2024, berhasil mencuri perhatian netizen. Dalam video tersebut, terlihat sebuah bus berwarna kuning melaju pelan dengan niat keluar dari lokasi parkir. Uniknya, sopir bus tersebut asyik memainkan klakson telolet yang khas. Alunan klakson telolet dari bus menggema di sekitar halaman parkir, membuat suasana di lokasi tersebut menjadi lebih ramai dan meriah. Kehebohan ini berhasil diabadikan oleh perekam video yang dengan sigap merekam momen tersebut sambil berdiri di jalan keluar halaman parkir. Klakson telolet yang dimainkan oleh sopir bus kuning ini tak hanya menghibur perekam video, tetapi juga menciptakan keceriaan bagi orang-orang di sekitar. Momen ini menunjukkan betapa populernya klakson telolet di kalangan masyarakat dan bagaimana suara khas ini dapat mengubah suasana menjadi lebih hidup.